Oke, kegiatan pada malam tahun baru 2021 yang dirayakan di rumahnya Kak Abi bersama keluarga Bani Husnan ya. Bakar-bakar jagung, bakar-bakar sosis, bakar-bakar ayam ya. Full musik. Oke. Nah, iya keluarkan ya. Ini loh. Ada yang asik main HP. Asiknya HP ya, main HP semua ini. Oh, ini si kecil. Lah. Itu Abang Edi ya, Pak De Edi lagi bakar-bakar itu sampai kobong. Kemeluk. Oke, terima kasih. Selamat tahun baru 2021. Happy New Year. Hello guys. Nyelekit. Lebay. Dadah. Dadah.